Azul, anwi i d-yessawalen? Azul, azul. Si Tipaza, Caɛban si Tipaza. Caɛban di Tipaza, Caɛban di Tipaza, lɛeslama-k a Caɛban, amek i tettiliḍ? A Muḥend, ça va. La, tabeɛ, acḥal iberdan tabeɛ. Oui, l'émission-agi-nneɣ. Xedmeḍ lḥaǧa yelhan, ɛla kulli ḥal. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, ça nous encourage. Nniɣ-ak bɣiɣ ad nehder ciṭuḥ ɣef la JSK-agi, aseggas-agi. Oui. Oui. Nekni ntabaɛ-itt si zik. Oui, oui, oui. Jamais teḍra-yas am tikkelt-agi. D acu i k-, d acu i k-, tabaɛ si zik la JSK. Oui, oui, oui. Nniɣ-ak jamais teḍra-yas am useggas-agi. D ṣṣeḥ. D acu i k-iqellqen s waṭas deg-s? D acu? D acu i iqellqen, d ayen-agi, d les problèmes-agi internes i yellan gar-asen. Tsemma, ils sont en train de déstabiliser l'équipe-agi. Oui, oui, oui. Lḥaǧa deg leqna la yili normalement. Oui, normalement, la JSK, normalement, dduklen. Voilà, les dirigeants, absolument, les supporters, l'environnement qui va bien en général, normalement. Oui. Mačči kan Rebbi, stade vide. Zik, JSK, nekkni, zik, nettruḥ nettabaɛ-itt dagi di 5 juillet. Ad d-uɣaleɣ ɣer zik, zik, les années 70, truḥ dagi ɣer Blida. Nekk walaɣ zi Blida Bufarik, les années-nni, oui, oui, 70. Oui. Eh ben, nettruḥ nettabaɛ le club, mačči akka i nella zik, les supporters n JSK, mačči. Pour le, semmeḥ-iyi kan, pour le stade, tenniḍ le stade vide, d ṣṣeḥ yenqes le public, yenqes le public, mačči am zik, mais il n'est pas vide, xaṭi, il faut le reconnaître, il n'est pas vide. Llan quand même des supporters. Pas vide, pas vide, oui, oui. Par rapport à les années zik, oui, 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 bien sûr, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Tura nettabaɛ les résultats, les supporters, mais bon, les résultats, mais la JSK a besoin, en ce moment-là, teḥwaǧ imxenzer. Absolument. Absolument. Normalement, un joueur, mačči kan ad yekcem ar terrain, iwala stade yeččur. Il va se donner à fond, ad yernu ad fken afud-nni. Oui. Nekk, je fais appel à les supporters, ilaq ad kecmen, ilaq ad ɛawnen club-agi. Absolument. Ilaq ad ḥeḍren. Surtout les moments difficiles, ilaq ad ɛawnen. Yernu, icebba-yi-d Rebbi, mačči ad ḥeḍren kan, ilaq ad soutenir les joueurs, ur sen-qqaren ara yir awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ilaq ad supporter les joueurs, mačči ad regmen, ad regmen. Voilà, ma qqaren-asen yir awal, ad découragin, ad uɣalen nutni ad kerhen la JSK. Tfehmeḍ amek? Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est ça, c'est un joueur, mačči kan ad tregmeḍ. Un joueur, mačči kan ad tregmeḍ. Non, non, ad yefk ad yelɛeb, il va pas se donner. Absolument. Ilaq ad t'encourager. Il y a des erreurs, c'est normal, le dirigeant ad yexdem l'erreur, l'entraîneur ad yexdem l'erreur, un joueur. L'être humain, il est comme ça, il est comme ça. Absolument, absolument. Ih, mačči d ayen kan supporter-nni, wala JSK texṣer, ur telɛib ara mliḥ. Dɣa nebda rregmat, nebda, non, c'est pas comme ça. Normalement, à mon avis. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, c'est logique. Nekkini bɣiɣ, je fais appel i les supporters-agi. Oui. Ilaq ad ilin derrière leur club. Absolument. Nekkni tura aql-aɣ, bon, aql-aɣ meqqrit tura, on est, d ṣṣeḥ. On est des retraités, lhedra nella des jeunes tabaɛiten, c'est pas comme ça. Oui, c'est ça. Nettruḥu nettsupporti, voilà, 5 juillet, yeččur, les supporters ttruḥun tabaɛen. Absolument. Le joueur, mačči kan iwali le stade yeččur, il est derrière son équipe, il se donne à fond, le joueur. Malgré yeɛya, ikemmel. Imara isell ad d-ttawin awal fell-as deg wayen lɛali, il va se donner à fond, ma yuqem. Cfiɣ zzman, la génération-nneɣ nekkni, les joueurs mačči kan ttawin-d awal fell-asen akka deg winna, ttɣennin fell-asen, llan inaẓuren ttɣennin fell-asen. Voilà. Nekk cfiɣ walaɣ asmi wwin double-nni di Tizi Uzzu, di stade Wkir Remḍan, lliɣ dinna nekkini. Contre CRB. Asmi rebḥen 3-2 contre CRB. Oui. Il fallait voir, mais c'est ulac yir lehdur. Absolument, ça n'existe pas yir lehdur. Je pense que c'est des générations, yeɛni, mačči kif kif, lḥala tbeddel. Tbeddel la génération, la tbeddel. C'est malheureux. Akka. Mais quand tu vois comme ça, ça fait mal au cœur. Bien sûr, bien sûr, ça fait mal. Ça fait mal, JSK. C'est vrai, c'est vrai, nlɛeb, ɛla kulli ḥal, ur nlɛeb ara mliḥ, ha? Mačči am, Non, mais, txuṣ mliḥ. Diɣen ticki les supporters ur ttɛawanen ara tarbaɛt-nsen. Ça influe diɣen sur, ça influe sur le joueur, ad tafeḍ il est sous pression. Amek ara yurar mliḥ netta, il est sous pression, c'est difficile. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, allez, d ṣṣeḥ. Les joueurs, ilaq ad ilin sous pression. Absolument. Ilaq ad t-ɛiwnen, ilaq ad t-ɛiwnen. Absolument. Mais je pense, tura nekkni, mačči kan nhedder akkagi, dans notre avis. Normalement, supporter mačči kan ad d-isel akkagi, oui, ad yetbeɛ. Ilaq ad meyyzen, d ṣṣeḥ. C'est une émission, keččini, lḥeqq, vraiment, txedmeḍ émission tgerrez, txedmeḍ ḥaǧa yelhan, ur tessawaleḍ ara, yeɛni, tessawaleḍ kan ḥaǧa, normalement, lɛebd ad yetbeɛ. Nekkni, nuɣal nreggem gar-aneɣ, wa supporter-nni, dirigeant-nni diri-t, Wamara, winna, am ticki tetteẓẓuḍ leḥwayeǧ n diri. Ma tetteẓẓuḍ leḥwayeǧ n diri, ad d-tawiḍ ḥaca ayen n diri. Mais ma teẓẓiḍ awal lɛali, teẓẓiḍ des choses objectives, ad tent-id-tiniḍ de façon posée. Même mi ara d-critiquiḍ, il y a la manière i s ara d-critiquiḍ. Mačči ad d-tekkateḍ yir awal, ad tettqejjimeḍ deg les joueurs neɣ les dirigeants, akken bɣun ilin les dirigeants. Ulac wi ixuṣṣen, ulac wi ikemlen, ḥaca Rebbi i ikemlen. Donc, il y a une certaine méthode, il y a une certaine éthique, il y a, voilà, nekkni, c'est que la ligne éditoriale-nneɣ. Voilà. Oui, ah oui, ça, j'aime l'émission, tabaɛt, acḥal iberdan, tabaɛt. Eh ben, tanemmirt. Pour donner mon avis. Eh ben, tanemmirt tameqqrant. C'est pour enrichir l'émission. Absolument. Tanemmirt-ik a Caɛban. Tanemmirt tameqqrant. Merci beaucoup. Ajmaɛin, ajmaɛin. Tanemmirt-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama a Caɛban. Ṣaḥa. Slama. Tanemmirt i Caɛban, i ɣ-d-issawlen di Tipaza, i d-iwwin, yenna-d ṛṛay-is, yewwi-d awal ɣef wayen yettwali. Ad ikter Rebbi tmital-is, la vision objective, positive, d wakken nettqellib nekkni, ilaq diɣen ara sɛun les supporters n la JSK n zik, akkagi. Ur ttqejjimen ara i les joueurs, ttaddren-ten s yisem, atan wihin, akka, yewwi-d le but, ma ḥussen yeblisi neɣ ayen, ad tqellqen fell-as. Mačči ma yiwen yeɣleḍ ad as-kemmlen neɣ ad uqmen fell-as, xaṭi, ur ilaq ara. Donc, ilaq ad d-tuɣal akka am zik. Ma neqqar ad d-tuɣal la JSK akka am zik, ilaq ula d les supporters ad d-uɣalen am wid n zik. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara, tzemrem ula kunwi ad d-tessiwlem, ad ken-nenregister, ad ken-id-nesɛeddi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.